Backyard dem dey connect me. Yes, yes, na backyard I pass the connect person because I dey shadow una. The connect person, wetin dey go on for this ministry? Time for service have started. Bible study have started. You are not in church. The connect Eunice is not in church. Is this how you want to perish in this ministry? G.O, I say make I run wash my clothes and spread it now. Wash your clothes during time for Bible study, Deaconess Mercy. G.O, shey person no fit miss church for one day? Person no fit miss church for one day. Wetin do you wey you go miss church for one day? You die? You want to miss church for one day? Can you try to miss heaven for one day and try hellfire just briefly? No. What do you mean? What if the day wey today wey you no come, na Jesus Christ come? So your case will now be like the case of the five foolish virgins. Not in my ministry, not under my watch. Make I tell una, this ministry, the way I'm running it, I no be normal man of God o. Every weekly activities, everybody must attend under must. Anybody wey try to miss, I will take drastic measure. I will deal with you decisively. Nobody has permission to backslide for this ministry. If you try to backslide, I go front slide you. I go slide you go front. Oya, so prepare now, make we dey slide, dey go church. Let us dey go to church. Back, back, back. Under must. Oya, tie your hair, carry your scarf, make we dey go. I don wash all my scarf. You don wash all your scarf? Yes, carry your Bible. So scarf na your complaint. Take, I prepare for you. Cover your head, Deaconess Mercy. Oya, nisho, nisho, make we dey go. Back, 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 no time. Bible study, God cannot be waiting for you. Sit down there, power. Deaconess Mercy, make we dey move. Sit down there, power, Jesus.